Priorytetowy obszar badawczy biotechnologia i inżynieria biomedyczna jest jednym z 7 powołanych na naszej uczelni. To jest naturalna konsekwencja aktywności platformy Interbiomed, która została powołana kilka lat temu, skupiająca 30 zespołów badawczych z 7 wydziałów. Obszar badawczy platformy, który obejmuje biotechnologię i inżynierię biomedyczną, jest skupiony wokół działań w obszarze biotechnologii medycznej, w której m.in. zajmujemy się sensorami i biosensorami dla diagnostyki medycznej czy diagnozowaniu wczesnych stadiów jednostek chorobowych, w wytwarzaniu, projektowaniu mikroukładów typu Lab-on-a-Chip czy wreszcie obszarów inżynierii biomedycznej, która jest przede wszystkim nakierunkowana na opracowanie nowych narzędzi, urządzeń dla monitorowania stanu fizjologicznego pacjenta czy obróbce dużej skali wyników badań, które mają służyć pracy lekarzowi czy diagnoście. Flagową działalnością CEZEMAT-u są prace prowadzone w dziale bionanotechnologii. Nasza pracownia bionanotechnologii skupia się m.in. na opracowywaniu nowych narzędzi i testów do wczesnego wykrywania biomarkerów chorób cywilizacyjnych. Ponadto projektujemy innowacyjne, mikroprzepływowe systemy typu point of care do wczesnej diagnostyki chorób nowotworowych, chorób zakaźnych czy też cukrzycy i innych stanów zapalnych. Bardzo ważną dziedziną i intensywnie rozwijaną w naszym zespole jest zastosowanie mikrofluidyki w konstruowaniu miniaturowych systemów typu organ-on-a-chip, które mają za zadanie odwzorować funkcjonalności poszczególnych organów. W CEZEMAT-cie jest obecnie realizowanych 6 projektów w ramach priorytetowych obszarów badawczych. W ramach projektu IDUP Against COVID-19 zostanie opracowana nowa skuteczna metoda szybkiego wykrywania przeciwciał, które będą świadczyły o kontakcie pacjenta z koronawirusem SARS-CoV-2. Kolejne 4 projekty są to już granty badawcze realizowane w ramach priorytetowego obszaru badawczego biotechnologia i inżynieria biomedyczna. Pierwszy z nich dotyczy nowej metody analizy immunohistochemicznej biomarkerów w celu wczesnego wykrywania nowotworów litych płuc. Kolejny projekt jest to projekt również poruszający tematykę inżynierii tkankowej i dotyczy on zaproponowania innowacyjnej, bezznacznikowej metody oceny dysfunkcji mitochondriów w mikrosystemie przepływowym. Nasze wysiłki skupiają się również na projektowaniu uniwersalnych platform wykorzystujących niereplikujące adenowirusy. I te wirusy stanowią taką uniwersalną i wysoce immunogenną platformę wektorową. Takie adiuwanty w połączeniu z wyselekcjonowanymi epitopami czynnika etiologicznego SARS-CoV-2 pozwolą nam na nie tylko zaprojektowanie odpowiednich szczepionek ochronnych, a także ich szybkie testowanie w przypadku różnych chorób wirusowych, również w przypadku koronawirusa SARS-CoV-2. POP jest de facto konsorcjum skupiającym zespoły badawcze z różnych wydziałów. Jednym z celów działania POP-u jest integracja zespołów. Jeżeli integracja będzie integracją naukowo-badawczą, to z pewnym opóźnieniem na pewno powstanie również, będziemy obserwować efekty integracji dydaktycznej, po to, żeby dydaktyka oferowana studentom nie była tylko prowadzona, rozwijana na jednym wydziale, ale żeby była niejako pochodną współpracy tych zespołów badawczych. Takie mamy zamierzenia.